Soalnya lumayan, Ren, kalau dia ngasih. Kemarin aja diborong. Udah. Siapa tahu, Ro. Begitu habis di sini aturan belanja nggak belanja, begitu lu jalan, rezeki lu di tempat lain. Apa ini lu nyebur ke ngempang? Apa nyebur ke sumur itu kan namanya rezeki. Oh. Dia biar perutnya gendut, biar mukanya agak cemong, tapi dia sayangnya sama istri. Sekarang dia pergi nih. Pergi. Begitu Najar tuan pergi. Tuan Amir pergi. Wah, nyonya terus ngambil tas pergi dandan. Buat tadi gue mau ngikut, Ro. Oh, gitu? Buat lempang nanti di rumah, mah lu kan di rumah. Benerin. Paling kagak piring-piring pecah mah kan nggak yang ngambil, Ro. Bener, banyak barang. Hati-hati kalau jadi pembantu tunggu rumah terus. Makanya. Nyonya pergi sendirian? Sendiri. Duh, tau-tau gitu gua nggak dagang tuh. Mau mana lo? Mau mana lo? Mau ikut nyonya? Malah ngikutnya. Lu mah jangan lagu-lagu, yo. Ro, dagangan lu aja nih yang udah pada letoy begini jual. Sekarang udah nggak ada ya? Nggak ada, Ro. Pokoknya sekarang gua nggak belanja dah. Jual tempat lain aja dah. Ya, dari gua apes sebenarnya, Rin. Apes kenapa? Ketubruk mobil? Bukan, nggak ada langganan gua pergi. Lu begitu, rezeki kan bukan dari nyonya aja. Soalnya lumayan, Ren, kalau dia ngasih. Kemarin aja diborong. Udah. Siapa tahu, Ro. Begitu habis di sini aturan belanja nggak belanja, begitu lu jalan, rezeki lu di tempat lain. Apa ini lu nyebur ke ngempang? Apa nyebur ke sumur itu kan namanya rezeki. Oh. Lu sih nyumpain lah. Bukan nyumpain, kalau Tuhan punya aturan terima aja, Ro. Jadi ngomong-ngomong si Tuan tuh udah gilain si Doi. Si Doi apaan sih si Doi? Si Doi bocah Bogor. Doi bukan Bogor. Bocah Bogor dia. Kira dodol hitam mah Doi, dodol hitam. Dodol ipet. Oh, Doi apa sih Doi? Kalau Doi mah cewek kali. Oh, cewek. Gue juga baru denger tuh si Doi namanya kali si Doi tuh. Gue kira dodol hitam bukan ya? Dodol botak. Ya, kalau ada apa? Gue cari yang lain. Tempat lain, Bro. Iya nih. Karena yang kesian biasanya langganan berhenti di sini, tiba berhenti nggak belanja nih. Ngomong-ngomong ini peteng kan yang gratis. Gratis. Bukan kalau yang gratis sih boleh. Ya udah, Bung Bro. Ya. Siapa mau beli? Kanan, Bung Bro. Jengkolnya jatuh. Et I D Et C C C I C Ca Ca R I R Dicar Dicar Dicere Dicar Dicar Dicer dikeceri mata lu. Udah mulai pagi nggak sarapan. Baca makin perih perutku. Orang Loh, Kang apa, Kang? Lu kebalik kamu bacanya. Makanya aku jadi bingung. Aku ngikuti tulisan mau balik aku. Kebalik, Mat, kebalik. Lah, begini. Ini baru bisa dibaca. Masa baca koran dibalik? Makanya Bu, sulit. Coba dengerin, baca itu yang santai, ya. Dicari calon tenaga kerja Indonesia. Oh. Khusus pria. Wow. Umur 15 sampai dengan 20 tahun. Masuk kamu. Masuk berapa? Ini 40 umurnya lah. Hah? 40. 16. Bapaknya aja nggak ngerti umurnya, apalagi aku. Ini di aktenya itu 40 ini. Akte kok mencela-mencela 35, 40. Loh. 16, Pak De. 16. Nih bener 16. nih kalau 16. 16, Pak. Masuk dia. Lawang saya juga keder apa ini anak saya apa bukan? 16, Pak De. Soalnya waktu tidur, bangun tidur tahu-tahu udah ada ini. Di pojokan tempat tidur. Iya. Dengerin, ini barangkali mah daripada ini TKI ini. Masa semua tukang sepeda nah. Ya, semua tukang tembel. Iya, Pak De. Yang lain kenapa? Luar negeri ini. Nah, antara 15 20 tahun dikirim ke Arab Saudi. Bagus. Asik. Aduh, naik. Kamu Arab akan Saudi. Naik onta terus, Mas kamu. Enak, Pak De, ya. Iya. Aduh, ntar dulu. Nah. Dipekerjakan khusus untuk ngumpulin buah kurma. Loh. Buah kurma yang berjatuhan karena kampret. Loh. Loh. Oh, jadi kamu nanti harus kerjasama sama kampret di sana ya? Memang di Arab ada kampret, Iya, Pak De. supaya ngumpulin lebih banyak, kampret harus rajin gitu, ya. Jadi mama tukang mengutin, Pak De. Iya. Nah, kesehatan baik, semuanya baik, tinggi badan minimal 2 meter. Oh, ada kalau berarti ada. Ada. Iya, ada, Pak. 2 meter itu berapa sih 2 meter? 2 meter itu. Naik, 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 Mas. Mas, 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 mas. Orang cuma 2 meter ini. 2 meter itu kan Kan Ke Arab, Pak De. Nih, eh? Ke Arab. Nih, coba coba mana ini? Ini yang dicabut lah. Ini. Oh. Makanya nggak keluar-keluar. Ya, yang saya jebol ini kolornya. Nah, Oh, mari. Aduh, tarik, Ada, tarik ada. terus, tarik, naik, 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 naik. Nah, 5. Ada, Mas. Masuk. Masuk ini. Malah 3 meter kamu, Mat. Nah. Apalagi kalau pakai egrang ya. Iya. Masuk, Mat. Ke Arab, Mat. Masuk. Ke Arab, Pak De. Nanti kalau ke Arab, Pinjam ke banyak, Yong. Boleh, Bang? Pak. ini tumben ini. Lu bawa jengkol apa enggak? Bawa. Wah, super sekarang, Pak. Mat. Eh, Kurang angin nih, tunggu aja deh. Pegang, Mat. Biarin, Mat. Mak lu ada di rumah nggak? Ada di dalam. Hah? Belum belanja aja, belum ke pasar? Belum. Ah, kebetulan. Lu bilangin ada Bang Kuro datang. Bang Kuro. Heeh. Heh, jengkol. Mak. Gimana, Bang? Ada Bang Kuro, Mak. Kok masih banyak, Bang? Ayo lu, Rok, sini duluan. Tumben lo. Biasanya di sana tuh di si cerewet 10 duluan lo. Di sini sih udah nggak diangkat lo. Udah, Bang Kuro. Bukannya begitu, Po. Orangnya pada pergi. Pergi. Iya. Tahu deh, Po. Shopping kali shopping ya. Iya mungkin. Apa tuh? Shooting. Shopping weekend. Apa itu? Oh. Kuek-kuek gitu yang kayak orang tuh. Oh, nyari bebek. Lu pakai kuik-kuik. Itu yang kayak orang-orang tuh kalau hari Minggu gitu gitu. Oh, itu main pro shooting. Ya pokoknya itulah jalan-jalan begitu. Iya, maksudnya begitu. Dia nggak tahu nih. Iya, iya. Ini aja nih makannya jengkol super. Apaan, Masih ada nih jengkol super. Lihat aja. Jelek-jelek amat lu bawa jengkol Ya kemari. ampun, Po. Tuh. Lihat aja nih dari Bangkok, Po. Bangkok. Nah, iya. Oh, Tuh, ada ribbonnya tuh. Ah, bagus kan? Tuh, ada batiknya. Jadi di jengkol Bangkok ya. Iya. Namanya juga lelaki, Po ya. Kalau pergi sendirian, nonyanya nggak percaya. Tuh, memang namanya juga lelaki. Loh, loh. Gua udah curiga kalau lu pergi. Ya, Ini urusannya sana. Kenapa ributnya ke sini? Sana ya sana. Kalau mau maki-maki sono dong. Jangan, orang nggak ada. Eh, yang diceritain sini kan sono. Iya, iya kan pergi. Tapi kan lelaki emang begitu. Ben, Sama. laki ini. Nah, jangan disamakan setiap laki-laki harus begitu. Saya ini kawin pertama tidak pernah macam-macam kecuali kalau kepepet. Ah, mana kalau begitu sih. Master Amir jadi.